Alright, ohayo gozaimasu. 48 days in Japan. Happy birthday, parang Nelson. Ohayo gozaimasu. Kain tayo. 48 days in Japan, then birthday boy. Shoutout kay Ate Jo. Shoutout ka kay Ate Jo. Pati ka nag-uusap pa. Alright, ohayo gozaimasu. 48 days in Japan. Surprise na naman. Konti na lang, makakawin na rin. Na-surprise na naman si Ray. Na-surprise na naman si Daigon eh. Tulog pa yung mga mandirigma. Pahinga. Yan. Benji. Ito. Okay, bye-bye.